Faatalofa atu Atamua lau Samoa Entertainment TV mai Apia, e usi mai le faafofoga. Ua faatoese le Minisita o le Matagaluega o Leoleo ma Falepuipui, le Afioga ia Faualo Lefau Harry Schuster, i le Malo o Ausetalia ina ua leaga atu i Samoa se tasi o ana vaa o le gataifale o se vaega o vaa na tufa mai e le Malo o Ausetalia i motu o le Pasefika e fesoasoani i ana galuega leoleo o le gataifale. Peitai, o ananafi, ua toe faameaalofa mai ai nei e le Malo o Ausetalia iā Samoa e tauala mai i le Matagaluega o Leoleo le isi vaa leoleo fou o le gataifale e sui ai le vaa lea na paulia atu i le aau i Salelologa ma le toe aoga ai i le vaitaimi o le luluti o tapenaga o faatosina o le palota tele o le 2021. O le Minisita o Leoleo, Faualo Lefau Harry Schuster, na malaga e fai ma sui o le Malo o Samoa e tauaao ane i ai le vaa fou, le Guardian Class Patrol Boat Nafanua 3 i Perth, Ausetalia. Saunoa Faualo, o le sauniga lea ua iloa ai le isi agaiga i luma o galulue faatasi ai o le vaega o leoleo o le gataifale a Ausetalia ma Samoa, ae o le saogalemu o sami o le Pasefika. O le a faaaoga le vaa e Samoa ia faamausalī ai ana galuega puipui o le gataifale, aemaise o tuaoi faale-va o Malo ma gaoioiga faasolitulafono o fai ai i luga o atuvasa o le tatou itulagi. Peitai, sa maualuga foi le faafetai a le Afioga i le Minisita ia Faualo i le Malo o Ausetalia i lana fesoasoani faaauau mai iā Samoa ma ana galuega tau puipuiga o ona sami ma tuaoi faale-va o Malo. Mai le Faamasinoga o Apili i le vaiaso lenei e pei ona faagasolo ai mai le Aso Gafua, e lua mataupu ua toe tuu atu i le tausaga fou e aofia ai ma le talosaga apili a le Susuga le Ma'i Faiaso Sione, talu ua faaui i tua o le tamaitai loia ia Unasa Iuni Sapolu lea sa tulai ai. E lima isi mataupu o lo o faagasolo pea e aofia ai ma le talosaga apili a le Afioga i le Fofoga Fetalai o le Maota Papaliilii o Taeu Masepau, faasaga i le faaiuga a le Faamasinoga Maualuga o le mataupu faatatau i le faasalaga lua tausaga o le Taitai o le Itu Agai, le HRPP, Tuilaepa Sailele Malielegaoi ma lona Failautusi Lealailepule Limoni Aiafi. O le mataupu lea e valaau ai i le aso mai le 7 na atofa o le Faamasinoga Apili mulimuli o le 2023. Mai lava le Faamasinoga o le vaiaso nei foi na valaau ai alii na molia e leoleo i se tasi o latou osofaiga mai Vaimoso ma tulai ai le Susuga Terry Pose ma Avia Faataualofa Esera. Na tulai i le taeao o le Aso Gafua vagana ia Nick Akui e le i auai atu ma poloaia ai le tusi saisai mai le tatou sooupu le Faamasinoga i le talosaga a Lagaaia e faaui i tua moliaga uma a leoleo faasaga iā Avia ona e le o lava mau ma faapena foi ona talosaga mo le faaui i tua o moliaga e lua o Jerry Pose ae totoe ai moliaga e tolu umia o pauta, le toegaleaisa umia o maliuana ma le umia o fatu maliuana. Ua suia ai le tali tetee muamua i le ioe i moliaga ua totoe ma ua talia e le Faamasinoga talosaga o taua i luga. I nisi o tala, tala tuliloa lea ua oo atu i le Ofisa o Sulufaiga le faasea alii ma faipule o Levi ma Alamutu o Saleimoa, faasaga i leoleo ma le faipule o le itumalo o Sagaga 2, le Susuga Maulolo o Tavita Amosa. Ua faamaonia e le Sui Ofisa Sili i le Talamua, le Acting Ombudsman Maualaivao Faualo Pepe Seiuli, lo latou suesuea lea o masaloga o se faatosina faasaga i e o taua i luga. Ua fausia mai lea faasea i se faamaoniga na molimauina i luga o faasalalauga faalauaitele na ave ai e Maulolo le $2,000 i leoleo i luga o le fanua sa finau ai Afega ma nuu ia o Saleimoa. O le galuega lea i le vaiaso a o lumanai le lotu tamaiti a Afega i le suaina o le la tuaoi ma Saleimoa. Peitai, o le mataupu lea na saunoa ai le Komesina o Leoleo e faamaonia e sao na ave e leoleo le tupe mai le nuu, ae o lo o faia foi i ai a latou suesuega. Tala tuliloa i galuega faaauau o le SAFPROM, Samoa Agricultural Fisheries Productivity of Marketing Projects, po o le vaega lea e gafa ma faatoaga mo ana poloketi e maketi ai fua o faaeleeleaga o faatoaga ma faigafaiva. Ma o latou lipotia se taunuuga o galuega faaauau talu mai le masina talu ai e pei ona i ai le oo atu i le 1,100 ua maea faia a latou aoaoga i le puleaina lea o latou atinae tau faatoaga i tulaga tau i tupe maua i faamaumauga ma le agai i luma o le pisinisi. Ua silia le 300 faifaatoaga ma aufaifaiva i Savaii ua maua ma faaaoga a latou meafaigaluega e faatino ai fuafuaga o latou pisinisi ua faataatitia. Ae mo Upolu, Ua silia i le 300 faifaatoaga ma aufaifaiva i Savaii ua maua ma faaaoga a latou meafaigaluega e faatino ai fuafuaga o a latou pisinisi ua faataatitia. Ae mo Upolu, ua tusa ma le 800 faifaatoaga o nonofo ai ma faifaiva ua sauni mo le maua o vaega muamua o seleni faatalosaga. Ae o taua e le Pulega o le Ofisa o Faatoaga i lea foi vaega o poloketi i le tapena ai e galulue faatasi mo le kuata muamua o le atinaeina o pisinisi a o tatou tagata. Ae o lo o atinae faatasi lava faatoaga i Samoa ma ona tagata galulue i tomai e pei ona molimauina ai i le tamaitai Samoa ia Moia Ofeira Sulu Afoa o le Matagaluega Sinia i le Itu e Pulea Tupe o le Matagaluega o Faatoaga ma Faigafaiva. 30 tausaga le matua mai le afioaga o Vaisala, Sataua, Vaitele, Moamoa ma Leauvaa. Ua ia te ia tomai ua faailoga maualuga i mea tau pisinisi mai le Iunivesite Aoao a Samoa ma le Iunivesite o le Pasefika, peitai, o lo o faaauau lava lona fia suesue atili i le atinaeina o faatoaga ma faigafaiva a lona atunuu aemaise o itu tau faapisinisi. O lo o tulaga maualuga taumafaiga le au taaalo o le tatou atunuu le Team Samoa le o lo o tau sinio i taaloga o le Pasefika o lo o faia le i Solomona mo le lua vaiaso. Ua faatulaga mai Samoa i le tulaga tolu o atunuu ua tele pine i le lona fa lenei o aso o taaloga ina ua ausia pine auro e 10, lima ana pine siliva, faatasi ma ana pine apa memea e tolu. O Niu Kaletonia lea o lo o seei i le tulaga muamua e 21 ana pine auro, sosoo ai ma Ausetalia e 21 foi ana pine auro. O le tele o pine auro a le atunuu na maua mai i le taaloga o le siisii ua mea mamafa, tasi le pine auro o le tamaitai o Ilene Schuster o le taaloga o le tenisi, faatasi ma le tamaitai o Olivia Bock na manumalo mo le isi pine auro e tasi mo Samoa i le taaloga o le aau. Faatasi ai la ma le taaloga lakapi liki a alii taitoa-9, lea na tausinio ai foi au tama fanau. Lea ua sola mai ai ma le Toa Samoa le pine auro o taaloga o le Pasefika o le lakapi liki o lenei tausaga. Ina ua ia faatoilalo le siamupini o taaloga i le 2019 lea na talimalo ai Samoa, le au malosi a Fiti i ai e 8 i le leai a Fiti. All our families back home. O lo o i ai le faatuatuaga o pulega au taaalo eseese a le atunuu i totonu o Solomona, e tele se avanoa e ono siitia ai pea le tulaga maualuga o taumafaiga a alo ma fanau, ma tele nisi pine auro i taaloga o totoe. Lau Samoa Entertainment TV mai Apia, se faaopoopoga o ana atamua i le aso a taeao i le alofa o le Atua ae faasoifua ia.